Ngoba uthe yena uyokunyathela izinyoka nohlezela, kungabi nobungozi uyohlobulalayo, kungabi nobungozi wena unjengaye. Jesus. Hallelujah. Wena uyokuhlupha izina bethi bekuzama epleyitini emsebenzini, ufike ubusisa ukudla wakho, uthi ngiyakubusisa nokudla ngegazi likaJesu, udle kubakubanele izinsuku ukuthi isitoki sizokushaya, isitoki singakushaya, ngoba uthi u-Isaya 54 verse 17 asikho isikhathi esiyokulolela wena, esiyokuphumelela, noma izikhali esuka kuma-altar, noma izikhali esuka emkhathini, noma izikhali esuka phansi kolwandle, awedwa khona ophila ngaphakathi kwakho, okumlile emathanjeni akho, awedwa. Laba bangabhekela imeko iyahluleka, awedwa, ugotshwe ngegazi likaJesu, awedwa. Wena ubuKristu nokuphila kwakho kufihliwe kuKristu kuzo indawo zasemazulwini. Somebody shout, "I am not alone."